Jesen oskudna. Ko zna koja je godina i jesen kasna, radim na benzinskoj pumpi sela moga. Od kupaca ni traga ni glasa, pa me samoća izjeda celoga. Prolazi još jedan umoran dan s maglom od jutra do mraka, mene zamalo da uhvati san u tišini posle podneva, bez bistrog zraka. Nebom plove tmurni, novembarski oblaci, ne slutim sunca sjaj, već samo krevet topao, mek jedini zvuk su jednog skitnice koraci, blizu mene on prođe, a tako mi je dalek. Mesecima zarobljena senka na mom licu, duga, hladna zima na pomolu, ne slutim radost. Zagledan u svet oko sebe zapazih neku pticu, prolete pokraj mene kao moja mladost. Opalo lišće, zemlja mrtva, svaka nedelja ista. Prolećan i na vidiku, a ja ga tako silno čekam. Čekam da priroda ponovo punim sjajem zablista, novu mladost, novu zoru da upoznam.